Я, кажется, уйду завтра. Мен ам эртен чоруптар боор мен. Они, наверное, не узнают об этом. Ол улустар ам ол чугааның дугайында билбес боор. В прошлом году я работал в Иркутске. Где они тогда жили? Мен ынчан Иркутскига чурттап турган мен. Кажан ол Кажан бистер аңаа чурттап тургаш. Я ведь уже знал об этом. Мен ол чугааның дугайында шагда билип каапкан мен. Наверное, они не так сказали. Ол улустар шын эвес чугаалады ышкаш. Они уже покушали, когда мы приехали. Кажан бистер кирип кээривисте, чедип келиривиске, ол хамык улустар Хамык улустар. В то время я не работал на фабрике. Ол үеде мен фабрикага ажылдавайн турган мен. Когда она пришла, обед уже закончился. Кажан сен кирип келириңде, дүштеки чем төнүп калган. Не говорите ему об